PT Bali Ranada Televisi maprakanti sareng Rumah Sakit Umum Daerah Wangaya Denpasar nglaksanayang parikrama bakti sosial malarapan antuk matamba gratis. Parikrama puniki katur majeng ring para pamedek, pamangku, saha kalaksanayang ring pasraman Besakih. PT Bali Ranada Televisi maprakanti sareng Rumah Sakit Umum Daerah Wangaya Denpasar nglaksanayang parikrama bakti sosial, pamekas parikrama matamba gratis. Parikrama puniki wantah katur majeng ring para pamangku ring Pura Besakih wiadin krama sane pedek tangkil ring Pura Besakih. Dokter Rumah Sakit Umum Daerah Wangaya Denpasar Ni Nengah Tuti Arianti maosang, parikrama puniki majanten dahat becik, napi malih pamedek sane tangkil akeh pisan. Ring kawentenane punika, para pamedek majanten masuuh wiadin kadengklok rikalaning mamargi, wiadin keni sesek, majanten prasida ngrauhin posko kesehatan sane sampun kasediayang. Parikrama sakadi puniki kaaptiang mangda prasida nglantur kawentenane kantos ring kapungkur wekas. Para pamedek sane rauh ring posko kesehatan akehan kakantenang keni pinyungkan panes, dekah, paed, saha wenten sane kadengklok. Pengobatan gratis ini itu sangat bagus, apalagi untuk pemedek-pemedek yang hadir pada pagi hari ini itu sangat ramai dan banyak. Jadi untuk pengobatan gratis ini sangat perlu, apalagi misalnya kita sembahyang itu yang berdesak-desakan seperti itu, pasti mereka mengalami ada sesak atau bagaimana. Untuk himbauan untuk para pemangku dan yang misalnya yang standby di sini, untuk jaga kesehatannya, terus kemudian gunakanlah atribut yang hangat kan seharian di sini, kemudian malam juga diam di sini, istirahat tetap yang cukup meskipun apa, pekerjaannya, apa, seharian diam di sini, kemudian ingat kalau bisa minum vitamin. Para pamedek pamekas pamangku sane ngaturang ayah ring Pura Besakih kaaptiang mangda setata nyaga kesehatanipun. Para pamangku taler kaelingang mangda nganggen busana sane tebel riantukan kawentenane irika dingin. Agung Ria miwah Andika, Bali TV.